Iyana engka tau naseng alena selleng, tapi nacapa sempajangnge, aja natamabela, paressai atitta. Mungkin di hati kita ini bukan Allahu Akbar, tetapi di hati kita yang besar adalah dunia kita. Iyanahe passabarenna nasengnge to panritata, iyako okkoki lino, akkatenniwi linota, aja mutaro ko ilalenna aromu, nasaba arota yahe, atitta yahe, bolana Puang Allah Ta'ala. Ketika azan berkumandang dan sikenna iyaro atitta, Puang Allah Ta'ala maraja kohe, pada denre ro dangnge. Engka to napassadia memang alena, engka to manguju ko masigi, engka to tudang memang ko masigi. Itu tergantung dari keimanan kita masing-masing. Na iyena akkuragata he, supaya mammagi-magi de to mate dalam keadaan sulh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi sadiqina ilal khairat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa fi ghaflatin mu'ridun. Sadaqallahul aliyyul azim. Sininna tomatoa malebbikeng, siji selleng malebbikeng, purani makkunrai ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, enrengnge insyaallah calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, engka mopa atuo-tuongeng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Sehingga engkaki pada passukku-sukkui ibadata, terutamani ibadah pada subuh hari ini. Tentu butuh perjuangan untuk melaksanakan sholat subuh. Termasuk ni nyamengnge ri tujunna tinroe. Dan inilah salah satu pejuang-pejuang subuh kita di Masjid An-Nur ini. Setiap hari mempertahankan, mengistiqomahkan dirinya untuk senantiasa supaya de nalelengi wettu ri tujunna sempajang subunna. Engka baca-bacana to panritata sikkiri, yeko mappammulai madodong-dodongi sedding pinedditta, natamaini setang atie supaya madodongi teppe'e, supaya malemmai keyakinangnge, maka kita sering-sering membaca satu tasbih, satu zikir, haukalah. Itella haukalah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yena mappammulani malemma-lemma yahe pinedditta he, atitta he, teppe'ta, maka langsung memperbanyak itu. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tappa manu tu sedding yahe ilalengngi. Engka sedding aga-aga tamaiwi. Pada tollaona HP tu ko madodongi casna, lobe'i, tappa yattoddokengngi masija. Maka alhamdulillah, Allah berikan kita kekuatan untuk senantiasa istiqomah menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai to massalawa enrengnge mappassalama masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya masih ingat apa yang pernah disampaikan oleh Anre Gurutta almarhum Khalifah Baja Parepare. Beliau itu setiap ingin membacakan salawat, pasti ningerrangi ro haddese'na Nabitta ya engkae ko Madinah, yang sampai sekarang itu diabadikan hadis itu di Raudhah. Onroang iya engkaewe nassilaga-lagaiwe te munri massempajang. Di situ tertulis di atas hadis Nabi yang mengatakan bahwa syafaati min ahlil kabair min ummati. Iyaro matu pattulukku saya akan berikan kepada umatku yang berlumuran dosa. Iko melo irita, Pak Bu, dena gaga je cau egai dosata. Tetapi iyaro Nabitta, magi ro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo mancaji tanggungetta matu esso ri munrinna Puangnge. Padahal engka keluargana Nabitta, engka sahaba'na Nabitta, tetapi iyaro Nabitta maladdeki nanganrong-anrong esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, bahkan alena Nabitta melo mewaiki ri wettu masussata matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Cappu amala'e, dosata meni mega. Tapi aga nasa Nabitta, syafaati min ahlil kabair min ummati. Iya tanggunganna matu kasi ummakku esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sininna dosana iya pamappangoloang ko Puangnge, sirekkuamma iya dampangi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga kuncinna iyahe? Rogiki narekko de to massalawa, mappoji-poji ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Engka pagguruanna to panritata, termasuk wali besar di Martapura, Banjarmasin, dikenal dengan Abah Guru Zaini atau Abah Guru Sekumpul. Beliau memberikan tirakat, cara. Iye naseng ko meloki massalawa, kebetulan tudang-tudakki yase'na sujjadatta, puraki massempajang, yarega mangaji, atau mattengngangngi massikkiri. Yeko meloki tappineddingi ero atitta, perasaatta, kerinduatta, tajure'i okko yase'na sujjadatta mulai dari kanan ke kiri. Tajure'i mappakkoe. Aga gunana yaro? Supaya itu cara kita. Ya, iya ko engka makkeda bid'ah, de' marigaga. Tapi ini cara supaya seakan-akan iyaro garisi'e tampunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dan itu kami amalkan. Tapi yako meloki molai, yako puraki massempajang misalna, tappa tajure'i mulai dari kanan ke kiri, ulunna lettu ajena, insya Allah makkinedding yahe salawat. Ya, tacoba-coba ni garena. Ko puraki matu massempajang duha, to melo massalawa-salawa, tajure'i. Nappa tabacang salawa, kemudian kita bersalawat, subhanallah. Itu akan kita rasakan, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Hadirin hadirat kami hormati, ini Jumat, hari Sabtu kita ini bertepatan dengan 1 November, ya. Merupakan hari di mana salah satu sejarah dalam Islam yang pernah disampaikan oleh Zainuddin MZ. Beliau itu mendapatkan satu peristiwa hidup, ya, rimunri matena, patampuleng rimunri matena Zainuddin MZ, beliau mendapatkan bisyarah. Itella bisyarah, engka berita pole ko Puang Allah Ta'ala. Dan itu terakhir dalam ceramah beliau tentang kehidupan kita di dunia ini hanya mencari dua cara. Dua mi naseng cara isappa tuo lebo'na tanawe. Pertama, sappaki cara sarekkuammengngi pekko naweddikki mate madeceng. wafat dalam keadaan husnul khatimah. Yang kedua, sappaki caro supaya de to mate nacappuriki ja. Akkatta madecetta tuo lebo'na tanaewe, sappa cara. Kita masing-masing ini mencari cara supaya kita wafat, meninggal, kembali kepada Allah dalam keadaan baik. Engka tau mate mattengngangngi mangaji. Engka to tau mate mattengngangngi massikiri. Engka to tau mate mattengngangngi majjama. Engka to tau mate mattengngangngi menre tana Mekkah, mala hajji arega umrah. Pakkutanana, magaro mate idi modeletta mate? Iyaro carata ro. Inilah yang kita usahakan dalam hidup ini, mencari cara supaya pada-pada tokki to mateppe'e mate. Sementara yang namanya kematian itu merupakan hal yang belum pasti dalam diri kita. De narisseng makkeda maga modeletta mate. Tetapi kematian itu pasti. Al-mautu haqqun. Kematian itu jelas. Kematian itu benar. Tetapi pakkutanana, maga modeletta mate? Iyanahe akkuragata idi to mateppe'e, ya, to sabbara ri tujunna ibadana Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi lisuki ri pammasena Puangnge, radiyatan mardiyah. Ka makkeda Puang Allah Ta'ala, "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Nasuroki lisu ri pammasena Puangnge dalam keadaan suci yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo napole ajjalammu mattengngakku madosa, iko mototu masiri. Ettamu makkasiwiang namagi cappa na amatengemmu maja. Mabela pole ko riona Puang Allah Ta'ala. Tidak sesuai dengan ibadah kita. Padahal ettamu tuhe makkasiwiangnge, tapi magi na cappa-cappa na jaha. Nah, iyana perlu dihindari. Ya, dalam kitab Bustanul Arifin, dalam pasal Hikayatul Iman, tentang kisah-kisah orang beriman wafat, hindarilah empat hal ini. Engka appa parellu tabelai. Sarekkuammengngi de to mate maja, nacappuriki ja. Supaya kita tidak wafat dalam keadaan su'ul khatimah. Aga ero nomoro siddi, iyanaritu tau macapa'e ri tujunna sempajangnge. Tau macapa ri tujunna sempajangnge. Itellai tau macapa, biasa engka bicarana makkeda, "He, massempajang loro si tauwe. Asra si, silolo-lolo mosa di massempajang te, massempajang si." Atau biasa makkeda, "Eh, matuppi, dettopa bajang, tamapi matu assara e to massempajang loro, mareppaki, to macapa iyaro, apalagi to de'e nassempajang." Apalagi ko sempajang subuh, nappa sijama sempajang duhana. De'na namacapa, iye he, macigau. Iyanahe nakkitorangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Padahal iyaro itellae sempajang fardu ain, hukumnya itu adalah jelas. Wajib ilaksanakan. Narekko ipigau'i, lolongekki appala. Narekko itettangngi, madosa loppoki, berarti de'na wedding. De'na jama. Nasaba wajib ilalenna agamata. Syarat untuk mendapatkan keislaman kita dengan baik harus menjalankan ini. Sempajangnge parellu. Sementara bere jamaah sunnah muakkad. Sunnah muakkad. Iyako ijamai tentuni mega-ega appalatta. Tetapi engka nengka wettu cadidditta massempajang dalam keadaan sesuatu yang kita tidak bisa kita hindari. Tetapi rogiki ye sebenarna rekko de tabbere jama ko masigi, rogiki. Eganna appala nataroangki Puang Allah Ta'ala ko masigi e, to mabbere jama. Apalagi tissa makkeda, "Ala inna masajida lillah." Bola malebbina Puang Allah Ta'ala ko lino, inaritu masigi e. Matennappi naddingnge massempajang narekko okkoki masigi e, narekko okkoki bolata, engka manenni rupanna reppae. Laingngi televisie, laingngi HP we, laingngi appota, laingngi bali bolae we, mappaddandu. Tapi ko koi masigi e, alhamdulillah, masennappi nadditta, Bapak-bapak, Ibu sekalian. Engka seddi riwayat, rampengekki supaya semangakki pemeng mabberjama, massempajang parellu. Pertama, ada riwayat yang mengisahkan tentang kehidupan orang yang rajin berjamaah di masjid, yang menjalankan ibadah salatnya berjamaah di masjid. Pertama, makkeda Pangulutta Abu Hurairah, naceritaki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala golongan yang pertama. Mabela mupi ro golongangnge maccaiya watakkalena. Tania tappana, watakkalena. Watakkalena maccaiya, tania tappae, watakkalewe. Mabela mupi malaleng-laleng, gora malaika'e. "Wa man anta?" Niga tu iko tu mennang? Niga tu idi? Mette i mennang ro ero golongan pertama makkeda, "Idi'na tau umma'na Muhammad. De'pa baja wettu sempajangnge sadia memenni. De'pa namoni radiona masigi sadia memenni." Jadi maccaiya tappana, maccaiya watakkalena, seluruh anggota tubuhnya bercahaya, kan nujumi. Pada bintang-bintangnge, ko cengaki yase langie mita, ya, bintang-bintang makkoro cayana. Mabela mupi na maccaiya tappana. Golongan yang kedua, engka sinita malaika'e, makkalelesi modelna, kal qamari, padai ulengnge, bagaikan bulan yang begitu indah cahayanya. Kemudian malaikat bertanya, "Wa man anta?" Niga tu idi mennang? Adanna, "Idi'na tau naseng umma'na Muhammad." Ya. Iye naseng ko meloni tama tu sempajangnge, purani mabbajaju, purani majjenne, to melo mani jokka lo masigi'e. Iyaro nangnge golongan pertama ewe he, to mareppa. Aga reppaiwi? Reppa lino, maddare'i, paggalungngi, pakkantoro'i, tapi nisseng makkeda ko tu sempajangngi, napassadia memeng alena. Dia berhenti dulu sejenak. Napappiso memenni jama-jamanna. Golongan yang kedua ini liwe'pi reppana. Magai, pura memenni mabbajaju, pura memenni paccingi alena. Iye parellu to ko meloki massempajang, paressai care-careta pakeatta. Ya. Yako marepani pake teme surala laletta, sellewi. Iye magai, parelluki manini. Siladde ammani massempajang, ternyata pikkitta de namakanja. Sara'na sempajang de namakanja. Wedding ammana engka tetti okkoro cedde. Najisi wajajutta, de to nassa sempajangnge. Iye na marepani teme, marepani malulisu tama WC we, sellewi. Ko parellu lapai. Iya. Parelluki manini, ya. Pura memenni mabbajaju, purani majjenne, iye na battauwe matteruni tama masigi'e. Iye tosi golongan matelluewe, wajhuhu kasyams. Yero watakkalena, subhanallah. Wajahnya bercahaya bagaikan matahari. Itu gare matanna essoewe, namu makkacubbue pita manetto. Wajahnya begitu bersinar terang. Siapa kalian ini? Niga idi mennang? Adanna yero golongangnge, idi umma'na Muhammad. Iyena wettu sempajang engka memanni tudang tajengngi pabbangnge. Engka memanni tajengngi wettu sempajangnge. Pura memanni massempajang sunna, makanjani tudangnge bolana Puang Allah Ta'ala. Napassadia we alewe. Kita tinggalkan dunia kita untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Jadi, urasa yewe tellue golongangnge engka maneng okko maiye he. Mudah-mudahan, insyaallah. Amin. Apalagi golongan yang ketiga tadi, depa wettu sempajang engka memanni tudang tajengngi pabbangnge. Pura memanni jajini sempajang sunna'na. Apalagi ko sempajang subuh we, subhanallah, untuk melaksanakan sholat subuh itu butuh bekal. Engka moto massempajang tahajud, engka moto mattajeng wettu mangaji-ngaji, massikkiri-sikkiri. Iyana battauwe tappa nasalai onroanna. Napassadia alena. Dan ini nanti akan kita dapatkan, Bapak Ibu sekalian. Ipasibawaki matu ye golongangnge he. Polekko mani idi golongan nomoro siagaki nangnge. Yako golongan pertama we, yarega kedua, yarega ketiga we, termasuk kita umat. Kenapa? Karena mereka semua adalah golongan orang-orang yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka akan berbondong-bondong nanti masuk dalam surganya Allah, dipimpin oleh Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rogiki narekko sempajangnge icorobeang. Rogiki narekko sempajangnge icapa. Jadi kalau ada seorang muslim yang mengatakan bahwa salat itu adalah beban, maka yakinlah bahwa dunianya telah besar di dalam hati. Iyana engka tau naseng alena selleng tapi nacapa sempajangnge, aja natamabela, paressai atitta. Mungkin di hati kita ini bukan Allahu Akbar, tetapi di hati kita yang besar adalah dunia kita. Iyanahe passabarenna nasengnge to panritata, iyako okkoki lino akkatenniwi linota, aja mutaro ikko ilalenna aromu, nasaba arota yahe, atitta yahe, bolane Puang Allah Ta'ala. Ketika azan berkumandang dan sikenna iyaro atitta, Puang Allah Ta'ala maraja kohe, pada denre ro nangnge. Engka to napassadia memani alena, engka to manguju ko masigi, engka to tudang memani ko masigi. Itu tergantung dari keimanan kita masing-masing. Na iyena akkuragata he, supaya mammagi-magi de to mate dalam keadaan su'ul khatimah. Contoh si, iyena engka tau nala reppa, terutama ko mappabbottingi, taddampengika, de'na iya maneng. Iko mappabbottingi, kebetulan tama tu sempajangngi, makkadaki aja sana jolo, ka wedding moi atupi, wedding moi pasijama dan sebagainya. Iyahe bangsanana iyahe pengaruhna maneng bellisi'e. Magai ettata makkuraga supaya de nacappu diki ja, naluru icapa tu sempajangnge, ternyata engka te pale ajjalengngi pole monri. Ako nahi akkitoreng idi he. Aja amma silla dakki makkasiwiang ternyata cappa-cappana amatengetta. Su'ul khatimah, naudzubillah min dzalik. Bapak-bapak, Ibu sekalian. Nah, kemudian ada juga riwayat yang kedua menceritakan tentang sahabat Nabi. Iyaro sahabatna Nabitta pabbere jama matilulu lo masigi. Asenna iyaro sahabat e Sauban. Sauban ini, Bapak Ibu sekalian, rajin bergemar menjalankan ibadah di masjid. Engka nengka wettu mappassempajang subuh Nabitta sallallahu alaihi wasallam, itu Nabitta ko pura mappassempajang subuh, gilingi sambil massikkiri, sambil natangnga sahabatna. Itu sunnahnya Nabi, melihat sahabat-sahabatnya. Natuju mate onranna Sauban, iyaro Sauban napoji massempajangnge, cappa'na irijang. Matinro wita Sauban ro. Ya. De, atinro moki ya, de mani gaga. Kebetulan mi, kebetulan pada onronna. Iya. Sauban ini suka berada di sebelah utara, irijang. Magai nasaba macua-cuani kasi. Melo makkatenni. Iyaro Nabitta naitai. Ai, de gaga wita he. Ya. Massempajang loro si, de siga nita. Massempajang assara, de gaga nita. Jadi Nabi memberikan isyarat kepada sahabatnya. Makkutanai, "Aina Sauban?" Kega nasa Sauban? Adanna, "Ai, siangngesso memanni de nengka nalo masigi e." Makkedawi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Talo siara-siaraiwi." Ah, iyahe sunna to iyahe. Iyaro idi imangnge, pabbere jama'e, sisappaki. Nah, itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sappai sahabat e. Magi nappa na de nalo masigi Pung Aji, adanna mare gitu, de kapang mappabbotting. Iyana duangngesso de gaga, sappa laloi. Nagalamani setang. Ya. Carilah bersama Nabi ini berangkat meninggalkan masjid. Pura massempajang assara Nabitta, nasalaiwi masigi Madinatul Munawwarah. Nasappai Sauban. Bela papale bolana kasi iye sahabat e. 2 jam pole ko masigi e. Weh. Na idi ko mai Masjid An-Nur e. Siajja bolata pole ko masigi e. Engka to tau siddi palla nakkaduai masigi tapi massempajang tau e, okkoi bolana. Masiriki cedde ko he sahabatna Nabitta Sauban. Tomatoa nakkuragaiwi mabbere jama ko masigi lima wettu. Belana bolana he 2 jangnge. Mattilingi sahabat e makkeda, "We, bela papa bolana sahabat e, we." Lettui bolana, naruntui bainena adanna, "Aina Sauban?" Kega nasa sahabat e? Adanna, "Qad matat ya Rasulullah." Mateni kasi. Mate. Adanna Nabitta, "Engkagaro pappasenna wettunna mate? Yarega engkaga bicaranna wettunna melona mate?" Makkeda Nabitta, rahasia yae. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Rimunri mateta, sininna iyaro pangkauketta, amalatta napitayyangngi Puang Allah Ta'ala." Jadi sebelum kita meninggal, wafat, diperlihatkanlah seluruh secara visual. Ipitayya manenni ero sininna amalatta ro wettunna melota mate. Ampe tu biasa ko engka tau mada mattokka-tokka, makkawea, gora-gora, sulla matanna. Magai ipitayyanni. Maseng ammani ha mabballe paccaramae nabacangko aya. Maseng ammani ha mabballe Nabi Muhammad nabawakku risalah, petunjuk supaya salama ko lino ahera. Mitani tu. Jadi mate pitu matu tauwe nappa ipitayyang. Engka to tau tuo mopi ipitayyang. Contoh, mannippiki mita neraka. Iyanatu manessa iyatu. Toba-toba no cedde he. Sadarini alemu. Engka nangka wettu sebelum sambungi ceritata, engka nangka wettu loka maccarama ko Pinrang. Engka to maseregge, malampe janggona, massongko biasa. Na, gasanna ero, lipa'na nagattung, de napake, nagattung ko. Sas, puraka iya katulu-tulu mita api mallumpa-lumpa. Maga iyaro, samanna sedding engka messoronga, matti ero sidappeku makkada, "Melogo massempajang?" Nah, kadaka iyana tu, jawabanna tu. Napitayyangngi Puang Allah Ta'ala supaya sadarki, maingakki. Sebelum iruntu tongeng-tongeng ero agaga ero, naudzubillah min dzalik, maingakki. Lisuki ri pammasena Puang. Jalankan ibadah dengan baik. Tobaki ri Puang Allah Ta'ala. Nappa nasadari alena. Jadi sebelum kita meninggal nanti, pada saat sakaratul maut, waktu yang begitu panjang menurut kita singkat. Cinampami. Tapi menurut orang yang dalam keadaan sakarat itu, subhanallah, ipitayyang, ipajokkai nyawana. Ipitayyang ero agagero, sininna pappidecenna, sininna jana. Iya manenni akkitoreng idi he. Engka tau irita malemma mi amatengenna, cocok ni malemma, tapi de risseng maga modele'na. Engka tau irita makkada, "We, masessa perjalananna de." Wedding jaji dalam perjalanan sakaratnya itu panjang, ada waktu yang Allah berikan untuk bertaubat kepadanya. Tega tapoji, Bu? Ibu? Mate mettaki mada atau mate cidda? Hah? Degaga. Ah, musti tola iyaro. Eko mate ciddaki, degaga wettu toba. Tapi ko wettu sakaraki, ettata napallala Puang Allah Ta'ala, wedding jaji napitayyangi Puang Allah Ta'ala onrotta. Iya. Iyana engka tau madang, ettapa madang mallalang, namarakko timunna, berarti orang-orang seperti ini, subhanallah, lolongengngi pammasena Puang Allah Ta'ala. Dalam ruhnya itu dia berzikir, minta tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. De napaja maddarari ko Puang Allah Ta'ala. Timunna mi irita rapa, tapi ternyata ruhnya itu berzikir kepada Allah Subhanahu. Ampe itu talellu parellu isikkiriki. Pertama, sikkiri'na tubutta. Yang kedua, sikkiri'na atiewe. Yang ketiga, sikkiri'na nyawae. Iyaro matu modala'ta ro mate. Aja na iye bawang he iputara, iputara e. Passikkiri atitta he. Passikkiri tu nyawata. Hadirin sekalian. Nah, wettunna makkutana Nabitta makkeda, "Engkaga bicaranna lakkaimmu wettunna melona mate?" Adanna, "Engka tellu, ya Rasulullah." Makkalallei wangkalinga, de wisseng bettuangiwi. Adanna, "Aga iyaro?" Pertama, makkedaiwi, "Melo mopa mabela gora-gora." Yang kedua, magi tania barue. Yang ketiga, meloka mabbereang manengngi. Makkeda Nabitta, gangkanna micawa-cawa Nabitta, napodangi bainena makkeda, "Maupe ilakkaimu, tau salama. Ipitaiyyani amala'na." Iyaro lakkaimu napaui makkeda, "Melo mopa mabela," nitani jongkana ajena lao masigi. De pale nagenna ero dua jangnge pole ko bolana, melo mopi maccanne. Benengnge padai laona iya, ko ka empage monro, meloka malala lo rappang. Contoh, apalagi ero macawe bolana. Jadi idi mi makkuragaiwi. Iya ko meloki mega-ega appalatta, mabbeli bolaki Masjid An-Nur, allalaki loki jolo. Lanra nappa lolo tassalo macam. Mabbere sellapi pui mata lettu. Bettuangenna ada, perjalanan kita ke masjid itu bukan hal sia-sia. Engka angke'na. Tanyameng-nyamengi toni waramparatta. Iko engka motorotta, ammotoroki lo masigie supaya masijaki lettu. Na iyaro sahabat e, Abu Bakar Siddiq, de'gaga waramparanna, de'gaga kendaraanna. Na iyaro kendaraan kaminang masoli wettu ero anyarangengnge, nyarang. Ya, engka mo kendaraanna kasi keledai. Iyaro tella keledai, cocok ni garo kedelai, kedelai. Kedelai ini mabiccu, iyatona madodo, iyatona maja saddanna. Iyamiro, tapi de' nulle yenreki. Lebbireng mallalengnge. Jadi, iyaro ko meloki manyameng-nyamengi waramparatta, tapake waramparatta, kendaraatta lo masigi e. Iko bosiwi, wae mabbosi-bosi lo masigi, aga gunana oto takabomboki na idi moto paccingiwi. Tapake lo masigi e. Daripada siladdaki gosok-gosok otota monro ko garasi de' nengka naipake. Iyapa naipake mappabbotting tauwe, iya naipake ko meke lo jokka baru wisata. Isenna lo masigi mabbosi-bosi, marica maneng alelena. Masuk angin, nasaba ko yawana AC monro. Hadirin sekalian. Jadi Sauban ini melihat perjalanannya ke masjid ternyata pahalanya sekian. Ternyata itu masih kurang. Napau makkeda melo mopa sedding mabela. Benengnge wissa makkua pale appalanna meloka kasi salaiwi kaminang mabelae waccanneri masigi. Sampai di Masjid Madinah itu. Yang kedua, hadirin sekalian, napaui makkeda, magi tania barue, engka nengka wettu loi massempajang subuh tellu lapi bajajunna, ero wettu liwe cekke'na. Ya. Di Madinah itu, Pak, iyaro biasa di mala haji arega umrah, ko loki massiara koro, loki massempajang ko Madinah, ko wettu cekke, cekke memang. Liwe cekke'na, dena siaga cekke'ta ko mai. Itu berlapis-lapis, beberapa derajat itu minus berapa derajat. Jadi tellu bajaju napake. Kebetulan engka to munrinna to malala tolo masigi e, silapi'mi bajaju napake, siddimi bajaju napake. Jadi iyaro wettu ero nabukka ero baju saliwenna, jake'na iyaro malusae. Nabberengnge engka tapake he, macekke kitu ya dol tellu lapi mo tapake ya he, lo masigi. Nitai appalanna iyaro. Nita appalanna wettunna nabberengnge ero bajajunna ro. Jadi iyaro idi mege lemaritta, mege bajajunna, ko de'to tapake tabbereng je sesa. Apa siddi tu bajajunna, lalenna tassiminggu de nengka nepake, na kutanangi Puang Allah Taala, made mpake. Itu dihisab itu, Pak. Jadi iyaro idi masoli-soli bajaju tabberengngi. Aja nakasi iyaro baju maluse, Pak, yabbereang. Baju tahun 90-an yabbereang, maloppo kancinna koe. Loka maccarama ko daerah Wajo, engka to mabbere bajaju. Aga bajaju aga kasi nalenga? Baju riolo. Bajunna nenena. Pa ero matewe nenena. Jadi ero bajaju ero maloppoi kancinna ko he. Baju Soeharto. Ya, masirika pake, patana wettunna. Ya. Hadirin sekalian. Jadi apa yang diberikan itu dia lihat pahalanya. Ero bajaju nabbereangngi nita appalanna, hadirin sekalian. Apalagi narekko anu baru tabbereang yang bermanfaat bagi orang. Apalagi napake makkasiang, subhanallah. Ya. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, magi napau iyaro Sauban makkeda meloka mabbereang manengngi, nasaba iyaro Sauban ko loi masigi duang rupa kantonna. Kantong sebelah kanan itu al-khubaz, roti-roti. Yang ketiga, pappanre janga-janga, ya koe. Yang kedua, kantong yang kedua. Nah, iyaro wettunna pura massempajang Sauban, teri engka anana maddeppe ko alena, apa nisseng makkeda mabessa iyahe, teri nabbereangngi, agi-agi ko kantonna, roti giha, karoma giha, agi-agi, nabbereang. Iya tomiro kasi pakkulleanna ro. Tana to to sogi, to biasa-biasa mi. Tapi meloi massidekka. Iko massuni pole masigi e, namporani ro gandonna. Napanrengi janga-jangae. Karena di Madinah itu tidak pernah lepas itu. Ya. Napoi mapanrewe. Bahkan Sauban ini tidak mau makan narekko dena sibawa bainena. Narekko degaga to polena, naposipa-sipa'na Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Engka mopa tellu, insya Allah engka pa pertama matu disambungi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.